Big up Crosses TV. Big up yuhself, Crosses TV. Yeah. So no pussy cyaan come push mi and tek no step pon mi. No bwoy and no gyal cyaan run up pon mi just like dat. Which is right, which is right, which is right, which is right, which is right. Play, play pon mi, 'cause yuh seh today everybody haffi dead, yuh know. Mi tell dem already, everybody haffi bloodclaat go down. Tired a dead. Mi ready fi dead now, mi just tired. Ready fi anybody, any pussy waan run up, fucking run up. Mi tired a unu, run up. Mi see two a di people a press live and act like dem waan come and come try mi. Mi nah fuck wid people, yuh know. Yeah. Everybody, some new be this, be this and be this and be all kind a argument a come up, come up. Mi nuh know wah dem argument yah for. Mi just ready. Mi just mek up mi mind right now. Anybody run up pon mi, mi a lay dem, mi a blow it, mi a fire it. Go, unu go tell di detective, go tell di police, mi tired a unu. Go tell di police, go tell di bad, go bring any bloodclaat bad unu waan bring. 'Cause mi tired a unu, 'cause unu come wid dis bad, no, man. And unu smell bloodclaat bad, unu nuh bout nothing, unu just a chat off unu stinking mouth every day pon di bloodclaat media. And a talk bare fuckery, 'cause unu waan likes, unu waan views. Nobody nah see unu, nobody nuh know unu. Wah unu a do, wah unu a do fi di country, wah unu a do fi di people dem, unu nah do nothing. Every day unu one bag a dry up, mix up. Unu come wid some real, unu roll wid some real facts, real lyrics wi waan hear. Wi nuh waan hear no fuckery. Tell di story weh bloodclaat day. And mi tell everybody, nuh get inna mi war, 'cause just leave mi ting alone. Mi did tell dem already, don't get inna mi, mi and bloodclaat Hope Town war. Mi and she a come from 19 double R. Mi nuh hope fi come tell her story over deh so, yuh know, and Don kick her out a di boat, yuh know. And from she swim come ashore. And all now, yuh know, mi tell her other day, yuh know, seh yuh over deh a talk, yuh know. Nuh bother true yuh see picture drop, yuh waan seh, yuh know, 'cause yuh know bout it too, yuh know, so nuh bother come all out yuhself, yuh know, and bout, oh, picture drop out. Hey, gyal, yuh know bout it, yuh know, pussy, a dat mi a mek yuh know too, yuh know. A dat mi a mek yuh know, yuh know, Hope Town. Yo, woman, yo, yo, mo, all yuh, all yuh. Susie, dat picture from 3 years ago. Dat year, picture from 3 years ago. And Susie, let mi tell yuh dis. Mi nuh even care. Yuh know, it reach to a point now, Kim, mi tell yuh true. Yuh nuh even care bout no picture or nothing right now. Care bout nothing, but mi just a tell yuh, Susie, let mi tell yuh dis. Let mi tell yuh dis. Susie. Yeah, business, yeah, man. Yuh think seh mi have do anything wid murder, yuh think a deh pon social media? Yuh think any killer weh deh pon bloodclaat social media? Dem woulda pick yuh up long time, mama, long time. Dem woulda pick yuh up. Mi nuh care bout wah gwaan. Di people dem just waan people cuss mi because dem, mi and mi nuh waan be dem friend no more, and dem cyaan borrow mi money no more, and dem cyaan get fi use mi no more fi go pon road go thief no more, and mi nuh waan a friend from dem. That's why di people dem. Susie, remember seh when mi deh inna my country, yuh know, and when Tuffy turn her life pon her mother, mi tell Tuffy, do not in front a mi father, mi granny, every bloodclaat body. I can dig up every duppy out a di grave side. Mi seh, Tuffy, do not cuss Hope Town because she buy yuh computer, she buy yuh book, she buy yuh clothes. Be grateful. Don't be ungrateful. Yeah, yeah. Hope go pon Ashanti, go bring mi down fi di, without a cost. A one wicked woman. She wicked. Oh, mi nuh fi have feelings. Tell mi, yuh know, Susie, be real now. Mi tell Tuffy, do not cuss dis lady. 'Cause as I, when mi nuh chat to her, mi seh, Tuffy, as bad as thing is, don't cuss Hope Town because she buy yuh computer, she buy yuh book, she buy yuh clothes, she buy things fi yuh pickney. She give yuh things. Be grateful. Just like mi tell her, give Susie her break, Susie give yuh her things. Then yuh haffi be grateful inna life. Don't be ungrateful. Ungrateful is worse than obeah. Yeah, man. Yes. It's the smallest thing yuh do fi mi, I will be grateful. Mi rather just walk away and left yuh. Which is right, which is right, which is right. And Susie should come pon di media. When mi inna my country, I deal wid my business dem. Not no fake business dem. Deal wid my business dem. She and Tuffy a go at it. Mother and daughter go at it. Oh, di rat bumbo rat that mi use inna dem mix up now. Tuffy seh, keep some mother and daughter. Mi seh, because mi seh, Tuffy, weh yuh mother deh? Mi is her auntie and yuh mother. That's like mi, 'cause that was mi sister. So yuh mother, yuh auntie. So, oh, mi know, mi reach, mi tell her seh, do not cuss yuh mama, yuh know. Do not cuss di lady. And Tuffy head just trip and start cuss di woman. Tell mi how mi reach inna dat bloodclaat argument deh. I was bout my business, taking care of my business. Because yuh see, Hope love di drama too, yuh know. And she love it mix up, yuh know. Mi never know seh, I seh di woman love di mix up and love it, yuh know. She love di mix up and she love di drama. A so she stay. And she love when she see di problem, she waan draw out her bloodclaat self. She love it. A so she stay. Yeah, she love it bad, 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 bad. Hope Town wid di big foot, big foot Hope. Hope yuh foot big like. Tired of all she too, yuh know. Tired of she long time, and mi nah talk bout she again. Mi done seh already, mi 9 millimeter bloodclaat out fi any pussy waan test mi. Then, dat mi seh, so wait deh. So what to when Hope Tan come a New Year? Memba seh Hope Tan seh she waan Tay, no, Kim. So when she come, her guns out, she know mi deh. Mi tell her already, she know mi deh. We nah run go nowhere, mi got go anywhere. Mi nah run go no bloodclaat way. Di whole a we, she dead, mi haffi dead. Di two a we haffi dead. Two a we haffi dead together. Yuh brain tired, Kim, like mi. Trust mi, like. A bare fuckery shit deh pon mi, never study this. Today one a mi customer come, yuh know. And a reason wid mi, yuh know. Yeah. And mi seh, "Mama, memba mi tell yuh seh, mi tell Tuffy, do not cuss di lady. Don't cuss di woman. Don't be ungrateful." How mi reach inna bagga bagga wid dem two? How mi reach inna it? How mi reach pon Ashanti? And I waan tell yuh seh more people a come inna it. Mi cyaan bother, yuh know. How mi reach pon it? Mi never send Tuffy go cuss no bloodclaat body. Come here, yuh seh a live drop today wid yuh, Nicole and Hope. No, yuh know Hope. Hey, Bigfoot, dirty woman, long cocky woman, nuh call mi name. Weh mi, cho? No, no, Hope. Dawn, Dawn, Nicole, yuh, unu deh pon live today? Yeah, yeah, we deh pon, because mi did a talk bout Novelle. Alright, let mi tell yuh. Novelle call mi this morning and seh, "Tuffy cuss her." Mi seh, "Ain't Tuffy cuss yuh?" Mi seh, "What Tuffy cuss yuh for?" And mi and Brandon tell her seh nuh cuss yuh and just leave it alone. And that a this morning, yeah? This morning, 7 o'clock this morning. Yeah, and mi seh, tell mi deh a work. Mi nuh know that. And mi seh, "Why Tuffy cuss yuh for?" She seh, anyway, she a call mi back. She deh a doctor. Mi seh, "Alright, mi wanna seh," Brandon call, Novelle call, and Brandon talk to her, and Brandon seh, "We are one family and everything good, everything level." And really, Brandon talk to Tuffy, di woman and not cuss di lady. Anyway, mi a seh, this man, mi nuh know, like, mi never know that though, Kim. Novelle go in her inbox, she screenshot mi something, then no money body seh, if she have a voice note, she fi send mi, because Tuffy cuss di woman bad, bad. Mi seh, "Lord Jesus, a weh a gwaan in America?" Yuh know seh mi nuh know that, right? Yeah, mi nuh know either, 'cause I know mi nuh hear di voice note. A video drop wid mi. Huh? Are yuh see weh yuh a tell mi now? I want, mi nuh know that. From when mi a cuss Tuffy today, yeah, a people, a one business place, mi stand up and cuss Tuffy. A work mi deh. Yeah. But true mi park up di van, mi nuh know if dem have video camera and a tape record, so mi cyaan behave no way. So mi walk out a di van. So weh yuh a tell mi now, mi nuh know that. Miss Lavlet nuh, mi and Miss Lavlet nuh talk from morning. Okay, well, money body, she give money body di news, and money body seh she haffi WhatsApp it to mi. Fi mek mi hear, mi ask Tuffy, "Tuffy, yuh cuss di lady?" Tuffy seh yes. Mi seh, "Lord Jesus." She seh, "Novelle inbox her and tell her wrong, whatever." Mi seh, "Mi cyaan tek it. Mi just cyaan tek this." When mi nuh, mi seh, "Tuffy, it's about money. A money." Mi seh, "Mi cyaan deh pon bagga bagga every day and cuss cuss people." Mi nuh. Yuh nuh know nobody waan wait fi push, a that mi deh pon right now. Weh yuh seh? Mi go anywhere, mi rent vehicle, and mi a big hustler. Anybody waan wait fi move, if it move, anything yuh want, wait, wait fi move. Go deh so, deh so. Yeah. But honey, 'cause money, mi seh, mi nuh have time fi di bullshit right now. Time fi foolishness every day, a cuss cuss people like mi a mad woman. So if yuh know nobody and dem seh, "Yo, mi want one real girl, yuh know, fi drop off something, yuh know, yuh just let mi know, 'cause mi nuh fuck wid no pussy, yuh know." And that mi seh, sure. Mi nuh fuck wid no pussy, a money, mi seh, mi nah seh nothing else. Mi nah seh nothing less than digit dem. Mi want see di numbers dem. Mi nuh want hear no bagga bagga, no fuck. If it not important, mi nuh want hear fuckery inna mi ears. Mi done seh already, already. Hope send fi mi. Mi done see weh she stir up di internet wid mi name. And mi inna mi feelings. And until God tell mi must come out a mi feelings, come out a mi feelings. Tuffy and she have dem problem wid dem death certificate and dem money. And I don't know nothing about it. Yeah, different things. How mi reach inna, how yuh gonna chase mi instead a chase Tuffy? How mi, mi never send Tuffy chase no pussy. Mi never tell Tuffy go chase nobody. And that one mad and ignorant. How mi reach inna this? Two mi customer dem a ask mi, mi reach inna mi family, mi reach inna this. I seh, "I don't know the fuck mi reach inna this." Mi tell Tuffy, "Do not cuss the lady." I when mi nuh chat to the woman, mi seh, "Do not cuss the woman. Be grateful." I don't know why she keep doing that though. Like, mi never see it's dem cuss Hope. It a get annoying though. Like, Bumboclaat. So fi just leave, fi just go on and go do yuh business. Mi mad because mi nuh inna di fuckery wid nobody, yuh know. 'Cause mi have important things fi deal wid more than dem fuckery. Mi have mortgage to pay, mi have car note to pay, mi have life insurance, mi have health insurance, mi have every bloodclaat bills in America. Yuh a talk bout dat? Yuh know how much my light bill come? Okay. Car, truck insurance. Alright, I don't want no One bag a bill. Yeah, I don't want nobody come wid dem bag a fuckery and dem bag a stupidness. Mi nuh waan hear it. If it's not about life and death, don't call mi bloodclaat phone, wi nuh mix up. 'Cause today mi customer seh mi get mad. Mi seh mi don't want no pussy inbox mi. Nobody, it's not about money, mi don't want hear it. If it's not somebody a kill somebody, don't call mi fucking phone. I don't want hear no mix up wid nobody. I want That is true, Chief. That is true. That is true. That is true. Money. Mi nuh waan hear it. Mi done tell what mi a seh already. She seh she ready, mi ready. Di two a wi a bad woman, so a so it bloodclaat go. Leave mi alone now, man. Mi nah look pon nobody. Mi nah beg nobody. Mi get up every day and look my money fi take care a myself and my family. I don't want nobody call mi wid dem fuckery. That is true. Anytime mi seh done, mi end up a di bad guy. Mi seh done. That pussy sometime, what di war about? What di fight about? What is di war about? Weh yuh think mi get, what, Kim, weh yuh think mi get so mad today? Yeah, man, yuh forget, man, 'cause mi feel it, man. Mi, yeah, mi seh, mi go listen to it, Susie, 'cause Susie a tell di people dem seh, talk to Kim, a work, mi a work, yuh know. True, when mi nuh come pon idea, a work, mi work, and important people beside mi, and mi nuh want dem see mi behave out a character. 'Cause mi have a temper just like every bloodclaat body too. And mi seh, eh, and mi finish work and clean up mi office, mi seh, mi go hear what di one Susie she a seh. And mi seh, boy, di Susie have to deal wid I know, man. Susie, no pussy can program mi. So, Yeah. Nobody can. Anytime dem beg mi, mi have mi give dem, no, dem know di thing bloodclaat set. Hope, listen to mi. Hope and Brandon, listen to mi. I want dem leave mi alone here. Mi a tell, 'cause mi get tired a ref, fed up a ref bloodclaat body. Hope and who? Hope and Brandon, I want Hope and war Brandon from $10,000, you know, never mi she borrow, you know. So mi want people stop call mi bumbo rassclaat name now in America. 'Cause Right, you get tired at one point. Yes, mi get tired now. Hope need to come different and war with Brandon, and she want borrow di man money. Not my pussyclaat money, so need to stop call mi name now. Wanna speak di truth and come off mi, let go mi bumboclaat shirt here now, man. Mi tired everybody now. Because mi family a think mi a get crazy. Mi people dem a ask mi, mi a get crazy. Mi friend ask mi, mi a get mad. Di same thing fi mi, dem a ask mi too. Seh no, di people dem a try mad mi, no, seh dem a try mad mi. Yuh seh, Kim, when I time I have di phone inna mi hand, yuh know, Kim. And mi phone a shake all day, and mi a seh, Jah know. Mi know yuh feel mad. When dem a tell lie pon yuh, yuh want thump down somebody, give dem a thump. A bumbo. And too, yuh can't re-get dem, yuh just start like, yo, di pain weh inna yuh like, bitch, I'm tired of you. Let mi see yuh. And dem seh reach. I just seh reach, 'cause every fucking minute, oh, mi reach, mi customer ask mi today, Kim, how yuh reach inna this? Mi seh, Mama, I don't know, mi reach inna this bumboclaat, yuh know. Mi nuh know, mi is a girl about money, yuh know. Mi deh inna mi country do mi bloodclaat business. Mi seh, tough. Kim, mi tired of it, yuh know. I seh, tough. Mi tired of it, Kim. Mi nah go tell no lie, Mama. I seh, no cuss Hope. Mek she gwaan. I seh, if Hope owe yuh $800 fi this, she wrong up. She must pay yuh. Mi tell her in her face too. If yuh mek di girl go get dead, she pay di girl her money. Dat mi seh. Mi seh, tough, if yuh have di paper, which is right, which is right. Yeah. And mi seh, tough, if yuh have di paper, mek we see di paper. Hope mi fi give yuh money fi so, because business a business. No, no, no. Oh. Mi nuh never deh deh when mi do business. Mi deh deh? No, mi never deh deh. That's the same thing mi tell Tuffy. Mi never deh deh and Tuffy get mad wid mi. Mi never deh deh, mi nuh know. Remember, sound did close, yuh know. Alright. No, no, sound did close, just like mi never deh deh neither. What mi reason dem two bag a bag a business? Mi nuh, what mi reason? Mi could only go by what dem seh. What mi reason a this bloodclaat? Why my name? Why my fucking name? Tell yuh dat yuh can't, man, mi done tired. Man, mi fed up now, man. All guns bloodclaat out now, and dat mi deh pon now. Mi nah tek no chat from no gyal, no bwoy, no gyal. Anything, anything right about. Rise it up, Kim. Rise it up. Rise it, bumboclaat up. Right, man, woman, because dem a tek play, play people like people a some careless bumboclaat gyal. A work mi fi get some work fi my bloodclaat dollar, yuh know. Mi nuh walk and sell pussy. 5 o'clock this morning, early. Early, early, early. Some, I know mi eye a hurt mi, mi compute mi hand dem a hurt mi, di way mi a type. When dem come off a mi, I leg mi shirt here, no man. No stop, no. And when dem deh pon yuh name, yuh deh a work. And di same thing mi a tell dem today. Look how mi a feel a hot sun, hot truck. I wanna call mi tired, man, mi brain. Then mi come home, mi haffi go grocery shopping, come home, mi deh, mi so tired. Mi nuh have time fi unu, bredrin. 'Cause if unu fuck, see mi and fuck wid mi, di only thing mi a go do is easy. Mi nah hesitate fi let go. And yuh, once yuh hear mi today, and yuh hear mi start talk bout mi dead bredda, man, mi dis and dat, mi come like mi a break down, like, leave mi di fuck alone. Mi nah fuck wid yuh, mi nah fuck wid yuh. Just leave mi alone, a dat mi deh pon. Mi nuh deh pon too, mi nuh deh pon, yuh nuh must chat to mi. Mi tell yuh, mi nah chat to nobody. Mi want a big pussy gyal. Stop go pon fake face and come wid a rebel. Mi can diss up unu nasty stinking bloodclaat. Let mi tell unu real, unu right. And step to bloodclaat mi now, 'cause enough, enough. No, mi tired a dis bloodclaat. Back up every fucking day. From bloodclaat, mi come back from a trip, a bare bloodclaat destruction a reach mi. No bloodclaat. Yeah. Yeah. Yeah, girl. Let mi know, no, no. Yeah. Mi nuh care who rich, nuh rich. Mi nuh rich yet. Mi a look it same way. Mi a work fi riches right about bloodclaat now. Dat mi a do. Mi a work fi my riches. Right deh so. Up a one big trouble yesterday. Mi nuh like mi, nuh like mi, mi nuh respond, stop call mi fuck like no. Stop mi, come with the real page and the real name, so mi can send a blood, mi lawyer send a letter to unu since mi seh mi murder people. And mi can sue unu nasty stinking bloodclaat, but mi murder people. I want murder someone who can chat to bloodclaat on the internet. Mi nuh inna nobody business no more. Mi done. Fuck these people dem. Done, kid. Dem fuck we every day. Weh nuh concern mi, mi nah pick it up. No, mi nah spoil it. Mi tired of it. So yuh see, yuh know why mi tired of him? When yuh wake up a morning time and yuh go to work, if yuh focus pon yuh work, yuh haffi go do this, yuh haffi do that. When yuh look, yuh see 10 deh so a talk, a do live fi yuh, 10 deh so. Like, what it, yo? Yeah. Why yuh all a we nuh just meet up and have a shootout? And dat mi seh, we just meet up and we just bust up we self and kick up we self and batter bruise we self and mek it bloodclaat gwaan. A so mi feel right about now. Every day this bunch of fuckery, fuckery, fuckery. Every day mi have time fi dat bloodclaat. Unu deh fi nuh talk about money, mi nuh want talk about nothing else. A money mi a bloodclaat defend. I defend money. This bag a bag a thing coming in. Too careless now right about now. Carelessness every day. Dat mi fucking Dem tired of it, mama, like, my brain, like. House owner. Nuh fi pay bigger, bigger bills than some of dem pay apartments. Call mi rat name now, man. Every time a new war rise up, every minute. When mi seh done, is a problem. When mi seh war, it's still a fucking problem. So what the fuck unu want mi fi do? What unu want mi fi do? If unu want kill unu, so unu kill unu. If unu nuh want done, unu want fuck mi fi do. Mi want live likkle bit a di American dream. A deh so mi deh, mi thing deh. Mi want live likkle life. Live di likkle American dream. Mi nuh have no time fi dem foolishness every day, yuh know. Yuh know what mi think sometimes? Sometimes it's the people dem sometimes yuh gonna mix up with. So yuh mix up with certain people, 'cause, but I go tell a lie, yuh know, mi never used to come pon internet with this water mi name down. Mi never see people dem come pon mi live and seh, "Kimbo, we nuh know yuh like this from." Mi seh, "Gee, mi feel shame like dog." Mi seh, "This is so embarrassing." And mi customer seh, "Kim, mi nuh feel embarrassed." Oh, seh di whole a yuh war with whole a Facebook. Me? Mi seh, hope lie, yuh know? Facebook a seh mi a war with anybody. Yeah. Hey, Susie. Up one dangerous woman now. Mi and yuh friend. I bring it pon Facebook, mi a bring it back to yuh. That's what mi seh. So mi a war with Hope. And so far, yuh see mi a war with anybody else? Yuh see mi a look anywhere else? Mi nah look nowhere else. Yuh see mi a look anywhere Yes. Wah bring mi name pon this bloodclaat IG and think seh it was funny? It's not fucking funny. Not funny. And with a bunch of lies, and with a bunch of cha, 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 mi nuh have no time Kim, fi dat. Kim, yuh can fight, Kim? Yes, mi can defend myself. So anytime yuh see Hope, yuh just kick up her hole. Anytime mi see her, wi buck a war. Wi not, yuh think seh a laugh, wi a go laugh with each other. A nuh laugh, wi nuh pon no laughing thing here. Yuh see seh mi waan pass her, she waan pass mi. Wi nah pass each other. Cause it gone bad, it gone left. It gone bloodclaat left. And then yuh think it's funny. When yuh a call mi, people a call mi name bout murder, a call mi name bout mi give man money fi kill people. And mi tired a go suck unu mother and come off a mi back now, let go mi shirt tail now, man, the whole a unu, man. Mi never hear one deh yet, Kim, bout pay money. Mi never hear one deh though. Mi nah go lie. Oh, yuh never hear that one pon the IG? No, mi never hear one deh fi real. Pon war boat. But most of the time mi deh at work, remember, man? To yuh, it pon war boat bloodclaat TV. Oh, mi never hear bout that one deh. Yeah. A long time mi nuh go over deh so go check out the page too. Yeah, the pon war boat TV. Mi see the bloodclaat this in America. Jah, Jah. Cause mi seh all, mi never did even hear bout War Boat TV one. Cause mi bwoy, mi seh War Boat TV did over so with Dawn, you and dem seh she a seh something. Mi can't bother yuh, man. No, but man, listen to me, mama. Everybody just a speak dem mind, and everybody just a speak dem mind, and that's about it right about now. Which is right. That mi seh, but a be fuck with dem a gwaan with, that mi a seh. I don't know what is the bunch of lies. Yuh waan bring down people, bring down people with the facts, with truth, facts and truth, not no lies. Just talk the fucking truth and done. That mi seh. Every day, every day. Yuh think seh mi have time every day fi come cuss people? Yuh think mi have no things fi do? Mi never hear bout the one bout pay and gun. I tell you, I never hear. Well, true. No, no, yuh never hear that one. Cause they all over. Because you know what, Kim, when you wake up 5 o'clock and you hit the road, I have to, remember, you know, mi have a little one, mi know. I have to take care of baby, you have to register, bathe baby, put on clothes, drop a daycare, go a work, come back, pick up back, cook. So most of the time, mi catch some of the live dem, but not everything. Because mi can't keep up. Remember, you know, out here war, you know, if one war done, yuh seh the next one start, then the next one, the next one. So mi can't keep up. That's true. But if yuh keep up, yuh come in, yuh have to cook, yuh have to do this, yuh have to do, by the time yuh done, yuh tired nuh fuck. Yuh have to clean, yuh have to do, yuh have to work, yuh have to do all kind of thing fi true. Yes, so yuh tired. It's not like yuh sit on yuh ass every day. Mi nuh sit down a lot of last year, Kim. This studio mi out nuh work mi deh, and take mi break time a rub. Yeah. Yeah, but it's a good time when yuh can come cuss and express yuhself. And what the fuck I really a gwaan? Cause sometimes when dem a cuss, yuh can't even cuss dem because yuh deal with some important thing and yuh can't get distracted. All of that, Kim, when mi get mad, my anxiety kick in, my bipolar kick in. Like a mi alone inna the bloodclaat world. Right. And I'm tired, like, yo, it's so, it's too much. Right. Like, mi with this, I know. And fast, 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 I seh somebody go tell lie pon we, yuh see, I look, like, and yuh like, what the pussy that I, mi never seh that. Mi know what mi seh. Right. And dem twist it fi dem way and dem gone with it. So yuh get tired of it now. Your brain get tired of, like, what the fuck? Yes, like, what the fuck is really going on? Everybody just need to meet up and just throw it down. All who mi in a war, mi a throw it down too. Yeah, and that's supposed to be. Everybody just supposed to war each other and done in a real life. Everybody just meet up. A day, everybody just throw down too. Throw down, throw down. All blogger, everybody. And the blogger. And all the blogger dem too. Everybody, even the comment section too. When the comment section, yeah, because dem a mix up, but the blogger dem can't blog bout the fight. Well, the blogger dem fi hire new blogger, and dem come fight too. Yeah. All a di new, old new blogger and old blogger, everybody blogger just come. England crew, di New York, di Miami, everybody, we just meet up. Yeah. Boy, man. And we all get down. I better di internet cool. I mean, fi tell you, to me, di comment section fi fight because dem a di mix up. Dem a di number one mix up because dem mix all up. Dem a go inna to di comment section dem to England, Canada, Miami, New York. We all get together and meet up one day, man. Call off work. Let's go. I mean, fi tell you. It a go get, it war a go done all di comment section. Whole a unu have to come fight. Right. Who fi put on dem boxing shoes, dem boxing stuff? All Crosses TV fi come fight. See with Fred, Fred dem big up yuhself. Crosses TV, weh seh popcorn? All Fred dem fi come fight too. Whole a unu. Whole a unu to bloodclaat. Yeah. We a go take it to di park. We a go take it to di park. Everybody, man, everybody come. And we nah dress up neither. We a go, we just, right, and we a go get some people fi just watch if dem a call no po-po. So if anything now, we can, when di po-po come, we just scatter and run inna we car and drive off. It whole a we fi just meet up, man. Everybody, man, make a day. Sure. Right, Crosses TV. Tell her no, sir, not di bloggers dem. I love mi bloggers dem same way, you know. You, but Crosses TV, I can't fight. Yeah, yeah. Candy, yeah, 'cause Candy love pick sides. Candy have Candy fight. Ay, Jesus. Boy, mi nah laugh. Mi tell yuh, hey, today mi tell yuh seh, mi hold di phone and mi hand just a shake, so 'cause mi brain done, mi keep, hey, no, mi, listen to me, yuh know mi can't bother with it, mi brain get tired, man. And mi hear yuh a cry. Mi seh, where's one sushi she a cry? Remember seh, yuh know, mi a tell yuh, it send it come out to mi brother, mi start talk bout mi brother. Yuh nuh really understand, 'cause yuh nuh lose a loved one, Kim. Kim, mi lose mi, yuh nuh even hear mi a tell yuh mi lose mi brother, man. Alright, let mi tell yuh with mi, yuh know, if yuh nuh understand. Is it true mi lose mi brother? When somebody a war mi and come around mi, mi will hurt, mi will fire mi gun fast because remember a it kill mi brother, and mi brother dead young. So at all time, mi traumatized. I am traumatized. Okay, okay. Yuh understand? Even when mi a watch movie, and yuh a watch, like, di thug life, ghetto movie dem, like when di youth dem a sell drugs and dem, and yuh see friend, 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 a go kill dem, mi get traumatized. Yeah. So mi a cry today and so mi a tell dem seh dem nuh really go through what mi go through, Kim. Kim, a 29 friend mi have dead, yuh know. Jesus, how much? 29 friend, my brother mek 29 bwoy and gyal. Yuh never hear, if yuh nuh listen to yuh, then hear mi a tell yuh seh, certain man, mi can't call up dem name. Mi and mi friend sit down and dem shoot up mi friend and tell mi fi go over 'cause a era, a era war. So now mi deh a tell yuh today seh, mi tell yuh fi war with dem gyal up on di internet 'cause dem nuh go through what mi go through. Mi and mi friend sit down and dem blow up mi friend marrow front a mi and blood splash pon mi. Jesus Christ. And dem seh, "Hey, don't move. Hold down yuh head." And when gunman gone, only time mi can hold up mi head. Bumbo. So mi traumatized. Yeah, yeah. So when mi tell yuh seh somebody, yes. So yuh see when mi hear seh di war and this and that a go down now, mi feel like people a hunt mi down fi kill mi. Yeah, mi hear seh that about people a hunt yuh. Seh, "What dem want this, dem want to Yuh nuh really know wah a gwaan, yuh know, Kim. Like, it's too much, yuh know, fi sometimes yuh understand, yuh know. When yuh brain, when yuh go through something, so much things inna life, yuh know, mama, yuh nuh really understand now. Mama, a whole heap a thing, yuh know. Memba seh mama, yuh know, 2 year ago, mi get shot on mi belly bottom, yuh know, mama, four shot, yuh know. Wow. Memba seh mama is, memba seh 20 pound a weed and 10 pound, about 8 kilo dem tek from mi, yuh know, mama. Memba seh mama, a dat mi did a do, yuh know. Yeah, yeah, mi hear yuh. And God bless mi and mek mi pregnant, have mi likkle daughter again, yuh know, mum coulda dead and gone, yuh know. Mama seh, mama seh di bwoy rob mi, mi lick out yuh, clean yuh head back and lick down dat, yuh know, mama, and go a court and win and self-defense, yuh know, mama. Yeah, mi hear. All a dat mi have traumatize pon, yuh know, mama. Mi traumatize too, yuh know, mama. So yuh must do, that's why yuh must do happy stuff, yuh mustn't be dwelling on negativity. Because when yuh dwelling on negativity, when trigger, yuh must do happy stuff, like happy Mama, yuh know, more time mi a sleep and all jump up. Feel seh mi dead, mi dead di same way. Mi inna di motion, mama. So easy fi somebody fi come rob yuh, mama. I know seh yuh last call yuh mek is a 911 call. And yuh wake up inna hospital, mama, yuh think it easy? As a mi a tell some likkle girl seh fi leave mi alone. People like all Uku dem and dem likkle girl, mi a seh, yo, yuh know seh unu nuh inna my lead, mi inna some bumboclaat murder lead, some niggas. Right. A bare niggas mi play, mi par wid a Miami, yuh know, mama. Bare goon, yuh know. So mi hear. Yeah, yeah, so she hear. But no, man, told mi get yuh profile, yuh know, yuh think a joke. We can't bother with Kim, yuh know, Kim see, I saw mi hear. Kim nuh easy, yuh know. Mi Kim, mama, memba Nicky Blacks come and tell dem, yuh know. Dem talk, yuh know, mama. Eh? One a lava, lava people nuh seh, nuh tek her simple. Memba she go over pussy and tell dem, yuh know. And dat mi customer seh, nuh tek, dem seh di one yuh must fraid a Susie. Susie a bad gyal. And yuh see mi nah put mi badness to dem, yuh know. Mi just a tell dem seh, see fi dem likkle flinky, flinky war, mama. Mi cannot deal with that. Buss it up, buss it up, buss it up. Yuh know what time mi deh yah seh all mi door a beat off a detective, some big bwoy done come fi mi and bring mi inna some Black Maria. Yeah, dem seh yuh a di deadly one, yuh know. And yuh tell mi seh yuh a di deadly one. And di whole a dem, yuh a di deadly one. Dem seh a Susie yuh must watch. And dis one mi a tell yuh, so just leave mi brain alone, mi can't deal with it.